Abraão Vicente, bu fla ma Henrique Wise me ka artista pamodi e fala di sistema nasional di pulitika ki nhos fase duranti 10, 25 anu o 50 anu dipos di indipendensia. Oji, si kes algen ki nhos ta konsigi kunpra o nhos ta koronpi pa difende nhos interesi, sta tudu ben. Nhos ta da prémiu, nhos ta tra fotu ku el. Agora, bu fala alguns kuza la ki N ta konkorda 100 pur sentu ku bo. Bu fla ma kusa ki bo bu faze komu guvernu, komu menbru di guvernu na Kabu Verdi o komu Ulisses faze na Kabu Verdi, nos ninhun ka ta faze ki apoia Enrique na si múzika. Xa N da un izénplu. Anhos, nhos bende, nhos aluga aeroportu di Kabu Verdi pa 40 anu, misgu 80 milhons di euros. Isu N ta konkorda ku bo, ma ninhun kabuverdianu ka kapaz di faze, a non ser nhos di guvernu. Nhos bende nos mar pa 780 mil euros, ha? Presu di banana. Oji, Nu ta odja na Fogu un kilu di sabola kusta 7 eurus. Agora fla-m, kantu kilu prisiza pa txiga 770 mil eurus? Presu di nos atum. Un atum bendedu na Japon alguns anus atras pa 2 milhons di eurus. I kes atum, kuriozamenti, un di kes mar ke ta da é na mar di Kabu Verdi, atum azul. Isu ta konkorda ku bo. Ninhun kabuverdianu ka kapaz di fase. Nos ospital staba sen anestezia resentimenti. Prinsipal ospital di Kabu Verdi. Isu N ta konkorda ku bo. Ninhun kabuverdianu i ka kapaz di dexa situason txiga kel pontu la. Bu ten razon. Bu kre mas? Resentimenti, mas di 20 bebe more na Kabu Verdi. Nhos tapa boka, nhos xantaja algen pa ka dinúnsia. Isu N ta konkorda ku bo ki ta mata kriansas é so kriminozu. Ninhun kabuverdianu ka ta fase isu. É so nhos ki é kapaz di fase. Agora, anho nhos ta konfundi dos kusa. Puder oji nhos ten, mas ninhun puder é ka pa senpri. Nhos sikuestra Kabu Verdi o pontu di nhos fla ma nhos ta otoriza kenha ki ta lebadu justisa, kenha ki ka ta lebadu, kenha ki é kriminozu, kenha ki é ka kriminozu. Mas isu é pasajeru, tudu puder ta txiga un fin i dipos nhos ta fika mo ratu ta skondi na stranjeru ku dinheru ki nhos roba. Ka nhos fadiga, anho nhos roba kabuverdianu i nhos ta guarda na stranjeru. Agora tudu kes infilis afrikanu ki roba Afrika, ki roba Kabu Verdi, ba guarda na banku Suisa, ba ba guarda na banku Luxemburgo, nhos pensa ma dinheru é di nhos. Kela é kela ki tene nhos prezu na pulitika, nhos ka ta sai, nhos ta difende a tudu kustu bagunsa ki nhos ten, nhos sa ta faze na nos país. Agora isu é pasajeru, pamodi sedu o tardi tudu verdadi ta ben a tona i dipos ami N ta sta la primeru ta kuspi na nhos, pamodi ami Nen ka meste fla di ki ladu ki sta. Sta di 100 pur sentu di ladu di Wise. I mi N sa ta kaga pa nhos di PSV, N sa kaga pa nhos MPD, N sa kaga pa nhos ki nhos atxa ma nhos ta difende Kau Verdi. Pamodi nhos, Kau Verdi vota na nhos, da nhos kunfiansa. Mas ora ki Kau Verdianu fla kunfiansa dja kaba, nhos ten ki sai di puder, nhos ta ben ku munti diskursu di otoritáriu, ma é dimokrátiku, ma é liberdadi. Meu karu, provavelmenti nu ten kuazi mesmu idadi, si nu ka ten, diferensa é poku. Ami N prende un kuza na kel vida li ki ta mata ignoransia. I pior inda di ki ignoransia é ditu dimokrasia. Agora N ta fla-u kantu país ki distruídu, kantu milhons di pesoas móre nos últimus 25 anu en nomi di dimokrasia pa pui dimokrasia. Resentimenti parse un kandidatu na tilivizon ku si splanason ki mi N ka ta konkorda, mas é si pontu di vista. Kuzê ki el fla? El fla ma el ten ki linpa, dizinfeta kasa. Kuzê ki kontise? Nhos blokia si kandidatura pamodi kuzê? Ah, el ta fala kusa ki ka ta bai ku valoris dimokrátiku, el é violentu. Agora kusa ki bu fla resentimenti li ah, kontra kel artista la é kuzê? É ka violensia? Ah, é ka distrui ah, karáter di algen? Ah, mas pa un é válidu, pa otu nau. Kabu Verdi é nha pátria sima di bo i bo é un kargu ki u dadu. Aliás, nen bu ka dadu kargu, bo bu nomiadu. Ninhun kabuverdianu ka vota na bo. Ninhun ki vota ki dou kunfiansa é Ulisses i bo bu ten ki infrenta Ulisses ki guvernou. Ami N ta fla-u politikamenti, ami pa mi bo é insignifikanti komu pulitiku pamodi ninhun kabuverdianu ka vota na bo. I mi so so nho nho sabi jiringonsa ki nhos fazi pa bu sta undi ku sta. Pamodi kabuverdianu ka vota na bo. Ko kunfundi nomiason ku algen ki foi ileitu. Ka bu kunfundi. Ami é un sidadon kabuverdianu sima bo. Si bo bu kre pa nu dibati komu dos sidadon kabuverdianu, ka ten prubulema. Ta ruspetou. Ali N ta ruspetou pamodi nu nu ten u mesmu direitu. Mas ka bu ben komu un izurpador di puder pulítiku nasional pa bu atxa ma bu é midjór ki kabuverdianu ô bu ta faze un favor pa kabuverdianu. Piór ki kuza, si nu ba faze rendimentu di dinheru ki bu gasta di povu kabuverdianu ku rendimentu ki bu da, meu karu, abo rendimentu é zeru pamodi ministru di du di mar bu foi un katastrófiku. El é nu intrega nos mar, nos portu, nos kas, nos aeroportu pa stranjeru, pa gringu, pamodi bo é un traidor. Nu, o si nu ba odja ministru di kultura, abo bu foi ministru di múzika. Ah? Agora, xa N dau últimu lison di vida. Na Kabu Verdi, kenha ki kunduzi ku, ku tilifoni na mon o na mundu interu ta paga multa. Abo, bu ta, bu ta pasa vida ta faze vídiu na tilifoni enkuantu bu sta kunduzi. Fla-m, ki izénplu bu ta transmiti isu pa sosiedadi? Ki izénplu bu ta trazi, transmiti pa un jerason ki ta ben. Agora, isu é, é, é konportamentu di un ministru? Isu é konportamentu di un ministru di kultura? Não, enkuantu ki na país multa é stremamenti elevadu pa kenha ki pega sinplismenti tilifoni pa faze un xamada ô pa envia un mensa, un, un, un SMS, na Kabu Verdi nu ten un ex-ministru di kultura, un ex-ministru di mar, ah, ta faze vídiu di TikTok ta pui na redes sosiais enkuantu ta kunduzi. Meu karu, para karu bu, ah, Bu faze bu vídiu kel ki bu krê, mas enkuantu isu sa ta reprizenta prigu pa sosiedadi. Enkuantu ki isu, na Kabu Verdi, nu ta odja algen tradu multa pamodi e leba xapa ki ka bai di akordu ku nhos kuza enkuantu otu sa konduzi. Ta dadu multa pur tudu pur tudu ki nhos konven. Enkuantu ki isu, un ex-ministru ki foi pudu la pur inganu na kargu ta konduzi na vídiu enkuantu sa ta fala na na ta konduzi ta fala na vídiu. E isu nu ta atxa mi se normal, ha? Nu ta atxa mi se normal. Agora, N ta fla-u, kriansa tanbe ta kria, mas mentalidadi di bo é diprimenti. Pior inda ora ki bu ben akuza kabuverdianu ou bu ben fla kabuverdianu ki sinplismenti odja vídiu, bu ben akuza, nau, ma ten ki ser pudu na mesmu saku. I mi N ka ta skunde, N sa fla-u li sin. Nton é más un kuasi ki bu ten ki leba pa tribunal. Pamodi nhos é koruptu, nhos nhos roba dinheru di kriansa, nhos distrui Kabu Verdi i nhos endivida kabuverdianu, Kabu Verdi nos prósimu 20 ô 50, pa N ka fla 100 anu. I mésmu asin nu ten ki fika ketu pamodi sinon nhos ta fla ma algen é di MPD ô di PSB. Foda-si!